Okay, okay. Game. Ito muna. Tigil isa. Kuweba. Wait a minute. Who are you? Throwing flashbang. Ganda. Ito pa. Libreng pool. Common. Common na naman. Ina. Mount. Tang ina. Sa. Ano yun? Milo ilaw ah. Same lang. Pusa na naman. Pusang gala. Ito yung purple na 10-10 na libre. Mount. Legendary. Yun. Yu-Gi-Oh cards. Utang ina. Legendary. Sarap. Ano yun? Iba ba kulay nun dun? Buti nagka-common ah. Parang pa-thank you pa. Weapon skin. One lang kahit rare. One kahit rare. One. Ganda. Ayun. Nahiya pa. Espada pa binigay ah. Rare. Rare lang naman. Common lahat. Buisit. Pangit. Ito 10. Dito muna sa isa-isa. Ito na yan. Legendary. Yu-Gi-Oh cards. Legendary kabayo. Pasarap lang sa libre para bumili. Ayos. Ganda. Dual sword na kinakalawang. Gigil. Ito. Mount na lang. Kung ano-anong binibigay na weapon skin eh. Mount. Yan na, legendary na yan. Legendary. Common. Mapa purple kulay. Mapa gold. Common. Pinigyan mo pa ako nito. Yung hiya ka. Nahiya ka pa. Walang hiya ka. Ang ina. Nakakainis ka. Ang sarap ng libre. May mga combine ba? May mga combine. Ano yun? Ba't 8? Nung 8. Gago, ang dami. Sige. Walo.
Boom! Nagpa-common lahat! Dalawa. Yun! Kaso hindi dupli. Ina ka.